Республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе фермер хуҫалӑхӗсем тӗш тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсене 250 ытла пин гектар ҫинчен пухса кӗртнӗ. Ку вӑл лаптӑксен 98 проценчӗ. Вырма ӗҫӗсене республикӑн 14 районӗнче вӗҫленӗ. Пурӗ 561 тонна тыр-пул ҫапса илнӗ. Хальлӗхе вӑтам тухӑҫ гектартан 22 центнера яхӑн. Танлаштарма пӗлтӗр ку кӑтарту 18 центнерпа танлашнӑ. Тӗштырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсен чи пысӑк тухӑҫне вӑрнарсем туса илнӗ. Гектартан 27 центнер ытла. Иккӗмӗш вырӑнта Шупашкарпа Етӗрне районӗсем пыраҫҫӗ, 25% ҫурӑпа. Чи пӗчӗк тухӑҫ Улатӑрсен, 15 центнер ҫурӑ. Ҫӗрулмине паянлӑха 5000 те 600 гектар ҫинчен пуҫтарса кӗртнӗ. Ку вӑл 63 процентпа танлашать. Унӑн вӑтам тухӑҫӗ гектартан 161 центнер. Пахча ҫимӗҫе хальлӗхе 167 гектар лаптӑкран пуҫтарнӑ. Кукуруза силослӑх хатӗрлеме пуҫланӑ тата сахӑр кӑшманне кӑларма тытӑннӑ. Республикӑра кӗрхисене акма тухнӑ. Паянлӑха палӑртса хунӑ ӗҫӗн 81 процентне пурнӑҫланӑ та. Комсомольски, Пӑрачкав тата Елчӗк районӗсенче кӗрхи тырра акса пӗтернӗ. 78 пин гектар ҫӗртме сухи тунӑ. Республикӑра унсӑр пуҫне выльӑх апачӗ хӗрсе хатӗрлеҫҫӗ. Пӗр выльӑх пуҫне 22 центнер ҫурӑ хӗл каҫмалӑх апат хатӗрленӗ. Игорь Поручиков, Республика.